K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Li toj yo chi tzolok moko naxq'ax ta xwankil laj tzolol re, chi moko laj k'anjel naxq'ax xwankil laj eechal re. Tz'aqalaq cho'q re li toj yo chi tzolok naq jo'aq laj tzolol re, ut laj k'anjel jo'aq laj eechal re. Wi aj Beelsebul kiyehe'k re laj eechal kab'l, ma toja' ta chik li wankeb' sa' li rochoch. Jo'kan utan mexxiwak chiruheb' xb'aan naq maak'a' wank chi moymo li ink'a' ta taa'elq chi kutankil, chi moko wank k'aru chi muqmu li ink'a' ta taanawmanq. Li k'aru ninye eere sa' aak'ab', cheye chi kutankil, ut li nekerab'i chi hasb'anb'il sa' eexik, chepuktesi resil sa' xb'een kab'l. Meexiwaheb' ru li neke'kamsink re li tz'ejwalej, ab'an ink'a' neke'ruhank xkamsinkil li aanmej. Chexiwa b'an ru li ani wank xwankil chi xsachb'al sa' xb'alb'a li aanmej ut li tz'ejwalej. Ma ink'a' tab'i' nak'ayimank wiib'aq li kok' xul chi jun sentaaw? Ut maajun reheb' taat'ane'q sa' ch'och' chi ink'a' ta traj leeyuwa'. Ut laa'ex toj ajlanb'ileb' chixjunil li rismal leejolom. Mexxiwak b'i', q'axal terto eetz'aq chiru naab'aleb' li kok' xul. Yalaq ani taayehoq chiruheb' li tenamit naq naxnaw wu, tinye ajwi' laa'in naq ninnaw ru chiru linchoxahil Yuwa'. Ab'an li taatz'eqtaananq we chiruheb' li tenamit, tintz'eqtaana ajwi' laa'in chiru linchoxahil Yuwa'. Raatin li Qaawa'. aawe.